Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Nazirin, Dec Bidec TV torfóttu onora beggúnore salam ar dua. Aijja roibar, Októbor 24 tarík, 2021. Aijjar ratiyar hóbor óilde, Caina edde Raciyar meherbani óile Rohingya ólor mosala hól ói zaibo hoiyé Bangladecor wozire kárija A K Abdul Momin. Akwame Muttahedar Salamoti Kaunsilor fañs rukun mamalik ólor eklasor homir duara Rohingya edde Filistini ólor mosala lotki táikke buli hoiyé Doktor A K Abdul Momin. Doktor A K Abdul Momin aró hoiyé de, zodi Caina edde Raciya meherbani goróinna ó, tóile Rohingya ólor mosala hól ói zaiboi. Fororastro montri ei boyan yián aijja 24 tarík roibar din Dhakar National Press Club or moidde Akwame Muttahedar 2021-or diboc ufolokke hotábattári hoibar cómor moidde diyé. Doktor A K Abdul Momine aró hoiyé de, Rohingya añárar hañsé aáte asé, kintu Akwame Muttaheda, yani UN, nizor zoruri hamol goráte asé, ziín taráttu zorurot fore. Zodi Akwame Muttahedar Salamoti Kaunsilor ei fañs rukun mamalik ziín asé, iínor moidde honó ekkán eteraz goille, ettór moidde Akwame Muttaheda ei befare kissú gorí no fare, cupcap boi táke. Zar notijar moidde Rohingya mosala ar Filistini ólor mosala e foijjonto atki asé. Akwame Muttahedar hañsé nizor honó cókti nai hoiyére boyan diyé Doktor A K Abdul Momen. A K Abdul Momen aró hoódde, Akwame Muttahedar hañsé nizor honó zati cókti nai. Akwame Muttahedar cókti aiyé de ei fañs rukun mamalikor torfóttu, ziyánor duara añára Rohingyar mosalar honó ekkán somadan gorón sára lotki así buli hoiyé. Akwame Muttaheda Security Kaunsilor ze fañs dec zará veto wala asé, itará óilde Amerika, Bortaniya, Raciya, Frans, Caina. Salamot UN Security Kaunsilor ei fañssán mein ze dec ziín asé, iínottú Akwame Muttahedar moidde honó ekkán mosala tulile yíanor befare fáisala loonor moidde muttafik óon sa buli hoiyé. Doktor A K Abdul Momen aró e hotá hoiyé de ki, añára acá zahér gorír, yáni añára ummid rakóinna, ze decór duara Rohingyar mosala lotki táikke, ítara mozid meherban óibo, diloré boro goríbo. Hás gorí Raciya edde Caina zodi meherban óiye de óile, tará nizor meherbani deháiye de óile, dil boro goijjé de óile, tóile mosala hól ói zaiboi, hálat bodoli zaiboi. E boyan diyé Doktor A K Abdul Momin. Aijja taza hóbor eddúr, abar taza hóbor loiyére onorar sámne aiccúm, etón foijjontolla ejazot sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.